Bone, antaŭ vi pensas ke mi estas tute fiulo, vi devas scii ke Anastasio kaj mi havas superfekitan humursencon. Ekzemple, lastan Halovenon, mi venis hejme malfrue kaj vokis ŝin survoje en la kuirejon, kie murdinta klaŭno estiĝis de malantaŭ la centra insulo kaj poste kuris min, svingante bruan motorsegilon. Anastasio ne demetis sian maskon ĝis mi estis apud mia aŭto, penante elpreni la ŝlosilon el mia poŝo sur la rando de koratako. Do, jes, ĉi tiu estis nur la plej nova en serio de troaj petoloj. Ĉio komenciĝis antaŭ kelkaj semajnoj, kiam Anastasio malsaniĝis. Ŝia kuracisto donis al ŝi la timigan "verŝajne estas nenio, sed nur por certiĝi, ni faru tre seriozan cerebroskanon." Atendi la rezultojn estis absolute torture. Oftege ŝi hazarde petis min brakumi ŝin, kaj mi konstatis ke ŝiaj okulgloboj estis senĉese ŝveliĝintaj kaj ruĝaj. Hodiaŭ la kuracisto vokis nian fikstelefonon, ĉar li ne sukcesis voki la poŝtelefonon de Anastasio. Kiam mi demandis pri la rezultoj, li diris ke li ne povus diri al iu ajn krom la paciento, kvankam li forte implicis ke ni povas atendi agrablan novan jaron. Tio donis al mi ideon pri petolo. Do, mi kaptis kelkajn bildojn de cerebroiskanoj de Google, presis ilin kaj enŝovis ilin en koverton. Mi estis ĉe la salontablo, aspektante tute malĝoja, kiam Anastasio revenis hejmen. Ŝi demandis kion mi siris. Mi tenis la skanaĵojn. La kuracisto telefonis. Viaj kondiĉoj mortigontaj. Surprize, ŝi ne ekploris. Ŝi nur kaptis proksiman vazon kaj batis min sur la kranio per ĝi. Mi estis tiel surprizita ke mi ne havis tempon por haltigi ŝin. Ĉio nigriĝis. Dum la vortoj "mi amas vin" penetris la nebuleton. Mi palpebrumis por forigi la malklaran vizion, nur por trovi miaj manoj ligitaj. La dekstra tempio de Anastasio estis puŝita kontraŭ la mia maldekstra, kaj ŝi havis pistolon enmane, anguligitan por ke ĝia kuglo trapasu niajn frontlobojn. Ŝi diris al mi ke ŝi ne povus elteni pensi ke mi daŭrigos sen ŝi kaj kreos alian familion. Ni devas iri kune, ŝi daŭre diris. Tiutempe, la mensa nebulo estis jam sufiĉe malaperinta por ke mi povu krii: "Estas nur ŝerco!" Ŝi retiriĝis konsternite. Mi diris al ŝi ke la kuracisto implicis ke ŝi fartos bone, do mi decidis iomete amuziĝi. Dum kelkaj sekundoj, ŝi ne diris eĉ vorton. Poste, ŝi devigis rideton kaj komencis malligi min. "Vi estas ŝercisto. Ni forgesu ke ĉi tio okazis. Kio pri tajlanda por vespermanĝo?" Dirinte ĉi tion, ŝi marŝis en la kuirejon. Dum mi sidis tie, senspire, la telefono sonoris denove. Estis la kuracisto, kaj li sonis pli malgaja ĉifoje. Mi vere bedaŭras ĉi tion, sed ni miksis la rezultojn. Ĉu vi povas peti vian edzon voki nin kiel eble plej baldaŭ? Estas urĝe. Kiu estis tiu, karulo? Anastasio demandis, dum ŝi moviĝis reen en la ĉambron. Mi surmetis la telefonon kaj glutis. Neniu. Ŝajnis bona ideo tiutempe. Gepatro gardi la apo por kontroli la interretan agadon de miaj filoj. Benjamino, 13-jara, kaj Danielo, 9-jara, revenas hejmen 2 horoj antaŭ mi. Kiu sciis kiajn aferojn ili farus senkontrole? Mi bezonis atente observi ilin. Do, mi instalis la apon ĉe iliaj aparatoj. Poste, proksimume forlasa tempo ĉe laboro, mi rigardis la serĉhistorion de Benjamino, kaj jen kion mi trovis. Mamoj, nudaj mamoj, pugo, seksumo, seksumado, nudaj virinoj kune, nudaj virinoj seksumado.
Dio de milito Ragnarok. Ĉu dio de milito Ragnarok estas bona? Ĉu mi povas elŝuti dio de milito al ludstacio kvin? Mi estis tute furioza. Li sciis ke li ne devus serĉi tiajn aferojn, sed la bubo ne respondis sian poŝtelefonon. Mi vokis Danielon, kiu ankaŭ ne respondis. Poste mi provis la doman telefonon, ankoraŭ atingante nenion. Kion tiuj infanoj faras? Mi vokis ree kaj ree, eĉ kontrolis la pordosonorilan historion. Ili ne forlasis la domon, sed estis ankaŭ tute neatingeblaj. Nun, sen ideoj, mi rekontrolis la retumilan historion de Benjamino, sed ne vidis ion novan. Poste mi kontrolis tiuj de Danielo. Mia frato forĵetis min de la ludstacio kvin. Kiel mi igas mian fraton lasi min ludi ludstacion kvin? Manieroj venĝi kontraŭ mia frato. Kion mi faru se mi vundis mian fraton? Kiom multe oni sangas se oni estas pikita en la stomako? Kion fari se mia frato provas voki ambulancon? Mia frato ĉesis moviĝi. Ĉu mi havos problemojn se mia frato ne vekiĝos pro mia kulpo? Dancoj de Fortnite. Fortnite ĉapitro 4 mapo. Kiam mia edzino enmoviĝis en la ĉambro, ankoraŭ duom dormanta, mi estis rigardanta la etan ruĝan taglibron sur la manĝotablo. La okuloj de Anno malfermiĝis pli larĝe ol manĝplatoj. Diru al mi ke vi ne legis tion. Kun miaj okuloj fiksitaj sur la libro, mi prenis longan gluton da kafo kaj balancis mian kapon. Mi provas decidi kion Klaro dezirus. Mano supreniris kontraŭ la bruston de Anno, dum ŝi prenis plurajn malrapidaj konstantaj inspirojn. Vi ne povas. Kiel vi pensas ke ŝi sentus sin, sciante ke ŝia patro kaŝrigardis ŝian taglibron? En normalaj cirkonstancoj, mi konsentus kun vi. Bonege. Mi kaptis ŝian pojnon por malhelpi ŝin forkapti ĝin. Sed ĉi tiuj ne estas normalaj cirkonstancoj. Dum 20 minutoj, Anno insistis ke mia legado estus monstra perfido. Jam en larmoj, mi protestis. Diris ke mi bezonis scii la kialon ke mia filino forpasis. Ŝi ĉiam ŝajnis tiel feliĉa, tiel ĝoja. Ŝi kaj mi parolis pri ĉio, tamen ŝi neniam aludis ke ŝi suferas. La sola problemo kiun ŝi alfrontis estis la kapa interbatalo kun sia duonpatrino. Mi ŝparos por vi la terurajn detalojn, sed en pluraj okazoj Klaro akuzis Anon ke ŝi estas monvolulino, pli ol unufoje. Mi diris al Anno ke ŝi ne komprenis la doloron en kiu mi estis, la torturon de ne kompreni kial. Ni du atingis interkonsenton, atendi 1 semajnon. Poste kiam mi legis la taglibron ne estus mallego, do estus pli bone preni 7 tagojn kaj pripensi la decidon pli serioze. La angoro pelis min al la rando. Mia kafa konsumado pliiĝis al 10 tasoj tage. Mi komencis fumi denove kaj bezonis 1 glason da viskio, aŭ 2 aŭ 3 aŭ 4, nur por dormi nokte. Matene de la 7 tago, Anno estis atendanta min en la kuirejo. Ŝi demandis kiel mi fartis, kaj mi diris al ŝi ke mi decidis legi la damna aferon. Suspirante, ŝi verŝis por mi kafon kaj diris: "Se vi estas certa, karulo." Mi lasis ĝin en la supra tirkesto de la ŝminkotablo de Klaro. Mi iris supren, sidis antaŭ la spegulo, elprenis la taglibron de mia filino, profunde inspiris kaj poste malfermis ĝin ĉe la fina skribaĵo. Sed strange, tiu paĝo estis datita la antaŭan tagon. Ĝi finiĝis per: "Mi ne povas vivi en mondo sen Klaro." Do mi decidis kuniĝi kun ŝi. Ĉiuj miaj aferoj estas en ordo. Morgaŭ mi miksos venenon en mian kafon. Adiaŭ al ĉiuj. Mi vidos vin baldaŭ, karulo. Kiam mi provis stari,
La ĉambro kaj ĉiuj mebloj ŝanceliĝis de flanko al flanko. La tapiŝa planko alproksimiĝis, do miaj manoj flugis supren ĉirkaŭ mian gorĝon, kiu fariĝis pli seka ol smirga papero. Estis kvazaŭ mi inspiris nubon da sulfata acido. Paro da pantofloj kuŝis tuj apud mia kapo. Miaj okulgloboj turniĝis supren al Anno, kiu estis ŝvebanta super mi. Kaj dum ruza rido disvastiĝis sur ŝia vizaĝo, la vera kialo ke Klaro forlasis nin finfine trafis min. Saluton, mi estas Erikso. Se vi ŝatas la enhavon ĉi tie en la kanalo, se vi ŝatas la filmetojn kiu mi faras, la rakontojn, mi petas al vi fariĝi patrono de la kanalo, por helpi min daŭre fari novajn filmetojn, por ke la kanalo daŭre estu je ĉi tiu ritmo kaj daŭre kresku. Do mi lasos la ligilon al Patreono en la priskribo. Aŭ klaku, estas rapide kaj vi helpos min multe. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.